arin nga ni. Maray pa, aramon niya to ngunyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga impormasyon, mga istoryang mapapakinabangan baaguan panguntuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Nyato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Nyato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makikaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Magatugang good morning. I'm gonna knock on you. Good morning Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome po sa programa Aramon Nyato kunyan pong altaw na inin Thursday. Webes po kunyan. Petsa 18 na sa bulan kan September 2025. Happy birthday sa mga birthday celebrators, men and returns of the day. More life, prosperity, and happiness. Ako pa sa lingkod, Mardela, dahil iba, sabit sana, pero tiyan. Irbanan po kita, hanggang alas 11 lang po kita, ngunyan pong Webes. Kapag Webes po, 11 to 12, papasok po ang ating mga friendship from DNR Regional Office number 5 para po sa programang Kawalibutan ta at Amanon ta. Updates kita ka mga programa po nila pagkatapos mga rules and regulations na nga ni pong day kita masala. Abangan po na mamaya 11 o'clock after the news break. Siyempre, naman po sa mga kababayan ta, lado technical, kasabay ta po mga tugang po magkasubago. At si Ronald Baldo. Yaon man si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department. Newsroom, yaon po si Ciara Miliron at saka si Nicole Ann Gloriani. Not feeling well pa si Jennifer. Yaon man sa luwan sa Mega Force Patrol. Pagkadaos pong pangalap ng mga istorya at ang aning may balangibog sa manuha sa mabuka ng mga turog sa pansitan. Nagkantabay dyan mga tugang sa 3rd District. Kasamuyang Field Commander, Chief of Reporters Jimmy Nasalita. Si Pading Jomar Bien sa 1st District, Lagade siya, Tawi to Santo Domingo and vice versa. Partner Al, po sa City Hall. Baby Angel Mostasa, mga tugang Legazpi 4th District kasi sa Regional Center site. Siring Man. Si Joshua James Bino sa Daraga area. At saka si Karen Ala, mga tugang yaon po dyan sa Capitolio Provincial. Kami po kabos, minasaludar kasabay si Henry Daboy Mata sa mobile. Sarang bang morning, sana po okay ka mo. Sa mga nag-anniversary, happy anniversary po, mga ma'am, mga sir. At saka siyempre, sa mga teachers natin, good morning. Happy Teachers Month, Happy Teachers Day. Salamatan po sa inyong sakripisyo sa mo ng mga pasawayong kayo. Mga saraway nga, nag-abot mong giraray. Alright, mga tugang, good morning sa mga tricycle drivers. Digdi po sa tuya po sa Legazpi City. Magayon man po ang mga aktuasyones kan iba pong mga tricycle drivers. Bako man po gabos mga tugang may pagka maraot ang ugali. Arog kay ni mga tugang kay Mr. Richard Mabilin, tricycle driver kan tricycle na may city plate number L1088, ta sunapurot niya na wallet kang pasahero niya, ibinalik niya kaya sinauli ng mga tugang, tinon over niya sa PSO. Kaya sa PSO kasubago na nga pulan. Now, tamang-tama, midbid ko ining nawaran ning wallet, dati ko ining border.
estudyante kang UST, si Christine Marie Gihime. Ha? Di, in-inform ko na siya, and sabi, maduman siya sa PSO tabi. Yan. Salamaton da kay Mr. Richard Mabilin, at saka siyempre sa PSO sa antimano man na pag-post mga tugang kasi ng pangapudan, tangani po na makaabot man tulos sa mamid sa mga nakamid, makaabot man tulos mga tugang duman sa mga nanonongdan. O yan, di, nagpasalamat pong maray si Christine, dahil duman sa pagkakasauli kan sa iya pong wallet, na may laman pong konting pera, mayroong mga, may ID, national ID, at saka iba pa po ng mga personal na gamit. Yo. Salamatan po tabi, Sir, ano yan, Aldrin Mabilin. Sana dumami pa mga drivers sa katulad mo ang yaon po sa sulad ng Legazpi. Tanganing, sabi nga ni Kayan, everybody happy. Alright. Sige po, makatugang, dagdagan na mga istorya. Baby Angel, mustasa nga sa linya na. Baby Angel, good morning, please come in. Yes, good morning, Sir Mar. Good morning po sa kayong mga paraan tabay sa mga dugang tabapong bareta. Hinagad kan Legazpi City Health Office sa paagi ni Maternal Program Coordinator Nurse 3, Ma'am Gina Ariola Noco, sa mga kapitanes kang 70 barangay, Sir Mar, na pagservisan man kansay ng mga respektibong barangay rescue vehicle ang mga residente nindang Bados, asin nakatalaan na mag-aki ipasisiring dyan sa lying in sa barangay Bunker 1 para sa mga nasa southern part, asing barangay Buyuan sa northern part man kan Legazpi, para mapalangkaw da Sir Mar ang numero kan mga Legazpeñong nag-aaki sa pasilidad kang LGU. Panaliwanag ni Noco na mga Bados na maakik nin panduwa, pangtulo, pang-apat, and so on, ang dapat man dapo na Sir Mar na nasa lying in man ini nag-aaki dahil sa may sufficiente man silang personalized digdi, maging ang mga gamit para masiguro man ang kaligtasan kan maakik na ini, kasabay paan man iba-ibang mga benepisyo. Arog ka itong sunakapalaman po baga Sir Mar sa PhilHealth, may maternal sa health package, nagkakantidad ng 15,000, may newborn care package, kaya ba nitong so newborn screening, hearing test na nagkakantidad man ng sobra 5,000 pesos. Natay ko ang kaso nin pag second, third, and fourth ng pag-aki, abo na dyan sa lying in? Mas kita nga ni Sir Mar, first na baby, abo. habo da. Ang sistema da po kaya Sir Mar, December po baga emergency consultation pag Martes ngayon, Merkules, may schedule na mapasiring po dyan. Nagpo-check up ngayon sa mga barangay. Ikatawan may man ngayon bako man ngayon sa pag-isip ngayon si Maraot na nagtatao ka ngayon. So, syempre, ano po ngayon yan kang gobyerno, nagtatao ng mga supplement, and then kung ano mga bakuna. Pag oras na ngayong maakit, nagpo-private ngayon ini Sir Mar, or nagduduman sa mga pribadong lying in. Okay. Kung kaya bilang dugang man ngayon na benepisyo pa ngayon duman, dapat ngayon, pighagad ngayon ta almost, gabos nga ngayon mga barangay dito sa 70 barangay sa Legazpi, ang igwa na ngayon in rescue vehicle, tibaad man lamang ngayang maservisan, pasisiring duman, and then kung maluwas naman, services man garay, sundoon po, Sir Mar. Yayo, para magamit. Opo, Sir Mar. Dati po kaya Sir Mar, sabi ni Ma'am Noco, nasa 200 sagkod 400 na mga Bados na nag-aaki sa laying indigdi sa syudad, taon-taon, alagad ngayon sa ngunyan, hababao ng bahay. Nagpupunta po, Sir Mar. Di na nag-araki sa lying in. Oo, di na nag-araki sa mga lying in po. Di na lagod po nagpa-function sa mga lying in. Ang lying in, yaon dyan, igwa man na midwife. Apo. Yeah, yung mga registered midwife yan na talagang trained yan kang DOH na magpaaki. Apo, sir. Magkatapos, ano yan? May doktor ba dyan? Depende yan, Sir Mar, sa sa kondisyon kay itong syempre tig-check man po ba ganyan yan. Nahihilingin na po ano ang sitwasyon kay ito pong Bados na ito. Ayun. Pero dakulang bagay yan na igwasinda ng patient transport vehicle. Oo, yung PTV. Gabos man baga kaya Sir Mar na mga barangay igwa digdi sa syudad ng Legazpi, natauwa naman nin gabos, may mga iba pa nga ni po na may nakadubli pa nga ni. Nakadubli pa nga ni. Kaya ang pangapunan man duman sa pero kung nag-ampang ini Sir Mar so last time na sa liga ng mga barangay digdi sa Legazpi na chapter itong so assembly ninda, positibo man po Sir Mar so kasimbagan kan
mga kapitan na iningaya, matabang man ngayon kami and matuwang kami. Kaya kuwan sa ngayon makipag-coordinar duman sa muya, sa muya ngayang mga barangay tanganing maservisan man. Tangugunta po, Sir Mark, ang kabdang kan pakikipaghurunta kay Mama Noko kan City Health Office. May katabang para madagdagan man po sa tuyang mga araw ay sa PhilHealth baga na return of investment kasi medyo late na lang nag-aakit niyan sa pagtiruan sa buwan. Kaya sayang man kang mga services, puro man sa nakapagod duman. Ay naaarayuan man sila. Kaya mo yan naigwa na bagang service vehicle, pwede na ito magamit. Opo. As of sa kanina ma'am, may day ko lang ako masyado sa digit. Pero ma'am, so nawawara sa tuwi na dapat nasa... Is 20,000 per delivery. So mga pwede lang po mag-ati sa laying, pang-tuwamang tulo pang-apat. Ito, Sir Mar, nasa 20,000. Ito sutig sa Ayun. return Yung of mga ganun, investment paano pag po. nangaki ka dyan, pwedeng i-charge sa PhilHealth, di ba? Opo. Ayun. So ito ang medyo gusto man nilang mahabol. Kaya kahit puwan lang siguro talagang tumabang sa mga barangay officials na paliwanagan na igo kita digdig, di na kumarayo. Opo, Sir Mar. Lalo so Committee on Health kang barangay council, magtabang na. Oo, kasi may mga pagkakataon na, Sir Mar, na talagang kalangkaman ang numero kan mga bados sa sarong barangay. Kaso ngayon, nagkapawara ngayon pag maaraki na. Ganito ako duman, Sir Mar. Duwari ko sa aircon. Duwari ko sa kanyan. Opo. Sa initial na mga check-up sa inda. Pero pag ngaya, madali na ngaya mag-aki, abo na sa lying in. Opo, Sir Mar. Sige. So, yan po, Sir Mar, ang mga istorya pa hali sa luwas, inuwag sa DCGP. Thank you very much, Baby Angel. Oy, mga misis, na due for kunyan dyan sa southern part, ha? Ay, mayroong lying in pa dyan. Pwede kayong pumunta dyan, ha? Saka pwede kayong servisan kang kan mga patient transport vehicle na mga baraguhong pa. Diba? Iyan, double purpose yan. Pang-transportar mga tugang kan mga pasyente, pauli sa kapasiring, pagkatapos pag-rescue kung may mga emergency, at saka kung may disaster. Yeah. Alright. Bueno, diba na mga istorya pa rin nyo are bien nasa linya. Hali po dyan sa First District. Paday, good morning please kami. Salamat, Paring Mar. Good morning sa mga paraan sabay. So, ano yan? So, strike, dahil man talaga. Pero araw mo, ang worry ko dyan, partner, dyan na banggi. Pag uruli ka, nagtrabaho. Na kung sa ordinary days nga ni, nagkakawarara yan, lalo naman yan. Na dahil estudyanteng malunad. Iyo pa ding Mar, ang pigante si Parangon yan, kan City Disaster Risk Reduction Management Office, sa paagi ni Mr. Gel Mulato. Yan. Sa pakikipagolay kan CGB News. Proactive talaga si Manoy Gel. Roger. Nasisirip niya sa bulang kristal kung anong pwede mangyari. Pig, aadalan nila ang sitwasyon dahilan warang klase, baka sa mga pampasahero, dahil manggirari magbiyaray, dahil nalugod magbiyaray dyan na banggi. Iyan ang talagang nahiling kong sitwasyon ta. Kung sa ordinaryo nga baga na may klase, dakulo ng tigre-rescue kan mga munisipyo, lalo pa sila sa First District nagkakawarang jeep. Lalo naman yan. Sigun kay mula to, although siyempre, dyan na banggi, dahil man yung estudyanteng mauruli. Correct. Kundi so nag-urupisina ngayon dyan sa Legazpi na mauruli sa tabako. Yan. Paano kung dahil na magbiyaray ito, wala man ngayong pasahero, maluyahon. Yan. Dahil nasa na ngayon magluluwas. Huli kayo naka-standby pa manggirari ang sarong unit kan Braga Isliner na bus. Yan. Para kung mahiling ninda na dipisil ang sitwasyon, ipapadara tulos dyan sa syudad kan Legazpi para malunadan kan mga ma-stranded na mga pasahero. Ayun, very good yan. Dati sarong arakutan sa naan, rimati na. Roger, sinabi ni Mulato, nakasubag ko nga ning aga, nakapabiyahe sinda kisarong biyahe manggiraray, bago pa itong posibleng magpurundong alas 8. Pasado alas 6 ang aga,
saro ng bus ang ihinato dyan sa syudad kan Legazpi, kargado kan mga pasahero, hali digdi sa syudad kan Tabaco, suharalatan Kasubago, dyan sa atubangan kan City Plaza, asin kan Mapano, nagbiyahe pa siring duman. Alagad pagbalik ang bus digdi, na may plano pa kutang magbiyahe, nahiling na daiman talaga strike, kaya standby na sa Nasuba. Sinabi ni Mulato na at yan nabanggi, hiling mo ni dan sitwasyon kung kaipuan na ipadara ang bus dyan sa Ciudad Legazpi para hakuton ang mga pasahero na may stranded. Pero kung pigiling nindang day magkaipuhan, steady na lang dahil na sinda mapadaranin bus. Padagosan sa idang monitoring sa dalagang ngunyan ta iyuman ang gaditon sarong pigaditan, baka saro-saro na magpundo pagbiyahe ta maluya man sa ng pasahero ngunyan aldaw. Correct. Yan ang report. Jomar Bien, DCGB. Thank you very much, Paring Jomar. Yan po ang point talaga na gusto tang erase yung kina ano yan sa mga MDRMO City DRMO na inaktibar no para po dyan sa sabi nga ni na strike ngunyan na maswerte makita tabako masyadong apektado, and as reported ni Kuya Rick Kasubago, dumanda sa third na apektado, first and second ay masyado, pero ang antipasaranda dyan pong banggi, dyan na hapon pag maurulian na sa mga nagtrabaho. There are people na nagtatrabaho na minauli pasado alas 8 na, sa lalo sa mga nasa malls, di ba? Sana po itong mga libreng sakay kang pulis, iguaning pinag-field na mga ano yan, tatabang kang gabos ng mga line agencies para masiguro na sabi nga ni may malunadan sa mga pasahero. To sana mamayang gabi aktibo pa kayo. Di ba? At saka pakiulay ta diyan po sa mga transport organizations, sana kung dahil na kumabiyay, alibaalin tabako, dahil kumabiyay, pumaisi ka mo dyan sa CDRRMO, tangani na, ano yan, kwintas klaras, di, makapadara lugod tulos, di ba? Tanganing, dahil magrelao man sa mga pasero, mga suki nindo, di ba? Tanganing, ano yan, dahil man magaganing, taminsan nadadagit sa mga jeep, experience ito yan eh, nadadagit sa mga jeep kan mag-rescue sa mga munisipyo dahil nadagod kaming pasahero. Dapat may proper coordination ka mo, ngunyan pa sana magtaram na kamo kung na kumabarlik takaning sa mga talagang nga antimano mapasariring po yan dyan mga tugang sa mga termo, lalo pag may nag-text na, may nag-post na na pinaling suminyada, talagang automatic mga tugang minadaralaga ng mga munisipyo. Yung mga bihikulo po ninda para i-rescue sa mga parang ang mga constituents po ninda, lalo dyan sa pasirin sa First District. Sana po mga kababayan ta, kung sabi kan sarong driver Kasubago na duty ni man ngayon na mag-survey, kahit niya kami, sana po hanggang mamayang gabi yan pong panindugan nindo. Dahil pagpabayaan ng mga suki nindo, di ba? Na nagdalaom mga tugang na pagkatapos nung ihatod, ibabalik din do sa sendang destinasyon ng inagalian. Di ba? Tangani pong ariglado kita. Iyo. Alright. Ay, congratulations po mga tugang sa mga nakapasar palando man sa ano yan? Licensure exam for social works. Sa mga social workers, mga registered social workers, masurumpa na sila. Pamangkin ko na gano'n ni Regine de la Cruz, taga Bariw, estudyante kang Bicol University Tabaco Campus, Bio Tabaco, nakapasar man, mga tugang, congratulations po tabi sa Indo, and nariparo takadakol na mga nakapasar. Bako lang pala bako lang si Claudine Narienda, ang former 4-piece beneficiary. Marami pa sila. At talagang linaog din the social worker, pagiging social worker. Imagine mo, nagkaka-connection dabi ko sa kinalin na rin. Imagine yung sabi ba ni Claudine, bako lang ay ang trabaho kang social worker sa magtaoning ayuda. Di ba? Kundi, maka-inspirar sa mga tao, makapag-serve mas pa mga tugang duman sa nahihiling sa inda, di ba? Ayan po tabi, mga social workers mahiwas man po ang sa inda pong scope kan trabaho, kaya
ano yan, tarabangan tapo na mas lalo sila ma-inspire at saka dahil pagpadipisilan sa may mga oras na may mga emerensya. Diba? Ha? Alright. O, di naman po sa mga kabarangay mga tugang, congratulations sa gabos at sana makatrabaho ka mo, asin makaibanan mga tugang sa padagos na pagpauswag kan bansang Pilipinas. Pangyari si Sir Corle Diskaya. Di karon nag-uron ng mag-agumadi. O dahil sa iwas kan sa indang harong, dahil nagkaroon nag-iilingan. Ay, pinadagos ka sumago, mga tugang alas 9 ng aga, kan Senate Blue Ribbon Committee, headed by the chairman, Senator Panfilo Lacson. So, hearing, manangod po sa flood control anomalies. Nag-aabot nin atab pa, bago pa magpoon so o na duman si Corle Diskaya. Pero nowhere to be found mga tugang si Madam Sara Diskaya. Di, siyempre nagpoon na sa hearing, hinapot ngunyan mga tugang si Corle. Where is Sara? Hain ngaya si Sara, taday mo kaibanan. Ang sabi ni Mr. Corle Diskaya, may health condition nga, may heart condition nga tabi, kaya ko kaibanan. Iyugunon man Ronald. Ito pala, may surat si Sara Diskaya kay Senador Panfilo Lacson na nagsasabi na nasa meeting siya. Yari. Nagutik si Corle, kaya nangyari mga tugang, kinontempt siya kang Senate Blue Ribbon Committee. Ano kaya? Di ko man ako nag-uuron ngaya? Di ko man nag-uuron na dua? O rin may surat sa ko na nasa meeting siya. Ang sabi mo ngaya, may ilang. Pangyari. Kaya ganyan na yan. Ha? Mga tugang sus Mariusip, anong mga abutan ngayon. Sana may makasuan talaga. Sabi nga ni Kayan, mga tugang, sabi kan sarong amiga dapat ngaya, elected man o bako, pagi ka nasa gobyerno, dapat aliun tayo itong pag-uugali, nagaro feeling ta untouchable na kita. Dapat dumang kita sa public office, sa public trust. Yun na, sabi ko kang inot pa na. Sana, bakulang Lunes ipag-recite mga tugang sa mga opisina di gobyerno, yung pong panunumpa ng kawani ng gobyerno. Tama kayo nun pagdangog-dangogon? Di ba? Iyon pong, kung iyon isa puso sa nakang kada saro na empleyado kang gobyerno, hindi mawawalaan, kumbaga, dahil masasayang ang buwis na pigubayad kang tao. Ako sa primero po sana, ako'y kawani ng gobyerno, tungkulin ko ang maglingkod ng tapat at mahusay. Yung gikunon mo ang primero sa ng bungkaras. Uy! Talaga? Sabi pa, dahil dito, ako'y papasok ng maaga at magtatrabaho ng lampas sa takdang oras kung kinakailangan. No, may iba dyan na alas 3, pag-snack na nabalik. Yeah. Nay, i-pants out mo na lang ako. Sabi pa, magsisilbi ako ng magalang at mabilis sa lahat ng nangangailangan. Minsan, iiling ang sarong tao na nakasinilas, nakasarosyot, poon sa angog hanggang sa bitis, rapan-dapan, pigliling. Miniminos tapos pigtatarayan pa. Di ba? Pangangalagaan ko ang mga gamit, kasangkapan at iba pang pag-aari ng pamalaan. Bawal magraot kang gamit kang gobyerno. So mga driver dyan, pakarayanin do. Dahil paglaspagon. So mga computers dahil magparakarawatan mga tugan ni kung ano-anong kawat. Di ba? At saka marami pa. Okay. Magiging pantay at magkatarungan ang pakikitungo ko sa mga lumalapit sa aming tanggapan. Yan. Dapat smile. Di ba? At saka magalang. Di ba? And magsasalita ako laban sa katiwalaan at pagsasamantala. Yung ginunon mo Hindi ko gagamitin ang aking panunungkulan sa sarili kong kapakanan. Hindi ako hingi o tatanggap ng suhol. Ang ganda, no? Marami pa itong mga nakasulat dito pero
Saga na po ta, oras na para kita magpaaram. Nakaantabay ng mga tugan, so yung mga friendship, ali po dyan sa DNR Regional Office number 5 para po sa indang programa, mga tugan na kapalibot na tatamano ta. Kaya, Papamar, go out na! Yan, mga kabayan, salamat mo na Kasi nung pagantabay mo niyan po na Aldaw ni Nueves, sa pangarap kami ng ako po si Mardila. Thank you and God bless the Philippines. Abangan